Pamiarsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM ring Pulo Jawa, Bali kalanturang kantos tanggal 20 September warsa 2021. Nglintangin kewijakan PPKM level 3 inucap, Pemkab Gianyar sampun nyiagayang prasarat antuk ngawitin pamargin pembelajaran tatap muka PTM. Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar, Made Suratnyana maosang, anut ring instruksi Bupati Gianyar antuk selanturnyane PTM pacang ngawit kamargiang ring tanggal 20 September sane jagi rauh. Sane mangkin paiketan dane kantun nyangkepin prasarat pamargin PTM. Disdik matutang antuk nyangkepin prasarat PTM, silih tunggilnyane surat pernyataan orang tua siswa. Para yayarena kaaptiang nglingga tanganin surat pernyataan bermaterai antuk nadosang okanipun ngamargiang pembelajaran tatap muka. Disdik Gianyar taler kantun nyiagayang model pembelajaran sane sampun kacumpuin inggih punika ngwatesin PTM 50%. Asapunika taler PTM kapatutang nglaksanayang protokol kesehatan, ngwajikin tangan, nureksain suhu tubuh tur nganggen hand sanitizer. Sadurungnyane, Bupati Gianyar Made Mahayastra maosang, sasukat Bali nglaksanayang PPKM level 3, janten Kabupaten Gianyar pacang nglaksanayang pembelajaran tatap muka. Gianyar sampun madue pengalaman 3 kantos 4 bulan nglaksanayang PTM. Punika mawinan paiketan dane mastikayang pamargin PTM ring tengahing PPKM level 3 taler prasida mamargi becik. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.